Уважаемые родители, мы тут с Артуром решили и написали заявление на изучение башкирского. Давайте все напишем заявление, а то одного заявления мало. Здравствуйте, в эфире новости, в студии Лилия Адрибаева. Многие подростки скорее мечтают повзрослеть и стать самостоятельными. Зачем? Пусть лучше учит другое. Как он ЕГЭ будет сдавать в будущем? А я согласен, дети должны знать свой родной язык. Уважаемые родители, давайте не будем тут разводить полемику. А насчет башкирского языка так скажу. Из-за 3 человек мы не будем пересматривать учебный план. Рәсәй Федерацияһендә йәшәгән барлыҡ халыҡтар сығышы, енесе, социаль һәм милли хәленә башҡа факторҙарға ҡарамай, белем алыу, аралашыу өсөн ирекле тел һайлауға хоҡуҡлы. Халыҡтар телдәренең тигеҙ хоҡуҡлығы ҡануниәткә ярашлы нығытылған. Туған телен ирекле һайлауға һәр ата-әсә хоҡуҡлы.